Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing, Jrai New Free, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta krăp ƀuh sem lăng kơ tơlơi truh, laih kơ tơlơi pơhing krăp hrơi mông kơ tơlơi ană ƀôn sang ta tui duah tui sem kơ tơlơi sem gru, laih dơ̆ng kơ tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng ñu djuai ania tơpul. Yua anŭn tơlơi djuai ania tơpul kơ tơlơi sem gru hăng tơlơi anai hiư̆m pă, anŭn kơmơi ƀuh, kơmơi thâo, kơmơi mơdah. Yăt lĕ ruă rơwe kơ tơpul, tơpul krŭ hiư̆m pă ñu. Yua anŭn tơpul krŭ anai met wa, ƀu hmâo mơ̆n ôh. Tơm tuh, tơm tuh, tơm tuh. Ayŏng adơi ta met wa khŏm tuôn, ană mơnuih plơi pla ta djai. Djai kơ yua kơ tơlơi krŭ anai. Yua mơ̆ng tơlơi krŭ lĕ, ñu khŏm hmâo, ñu yap khẩu hiệu, ñu iâu Yuan iâu hiệu kỳ. Hiệu kỳ kơ tơlơi pơhmutu mrô ñu tơlơi ƀing jơlan pah, pơhmutu dah čroh hnoh, dah ia ñu hmâo čroh hnoh. Čư̆ lĕ ñu hmâo bul. Tơlơi lĕ ñu hmâo kơmrŏng. Yua anŭn tơlơi pơhmutu kơmơi tlaih čun brơi ih ƀuh klă, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing. Yua tơlơi anai lu mơnuih thâo ră, lu mơnuih thâo ƀuh, samơ̆ abih bang bruă, bruă đơ sĕt, ƀu hmâo duah sem klĕ ôh. Kơnơ̆ng ñu tŭ hmư̆ hiăp, tui arăng pơhiăp tui tơ ñu đôč. Ñu pô ñu ƀu kiăng lăng ôh, ƀu kiăng duah lơmơh. Yua mă tơlơi anŭn yơh, ñu ƀu thâo ôh, ană tring ƀôn sang. Ñu hmâo lu kơ tơlơi čruk lan, lĕ lu ta tơlơi, ta kơ tơlơi ñu lĕ lu, kơ răm plư. Laih tơ kơ ñu pô, ñu kăn thâo lơmơh. Ñu hlơi. Laih dơ̆ng ñu thâo krăn mơ̆, ơi yă ñu pô ñu ƀu thâo lơi. Kơnơ̆ng ñu thâo mă ñu pô, hăng ană bơnai, ƀu tăp năng amĭ ama ñu pô ñu kăn thâo lơi. Yua kơ ñu ƀu kơtreng sem lăng ôh, ayŏng adơi. Yua anŭn yơh ayŏng adơi met wa ta lĕ lu kơ tơlơi lĕ lu kơ prăk kơ Yuan. Yuan brơi sa drơi kăn sĭn lĕ lơmơh, Yuan brơi sa ruh hŏt lĕ lơmơh, Yuan plư mă sa tŏk braih ơ lơmơh. Yua anŭn yơh, yua ta sem lăng, tơdah ta sem lăng. Khă dah arăng brơi braih tŭ ih mă braih, brơi tơm kơ mă braih, samơ̆ ñu tŭ đom nưh ih lu pơmă. Yua anŭn tơlơi pơkơdơ̆ng anai, brơi ta thâo. Kơ tơlơi yua hiư̆m pă ta hmâo sem gru, hiư̆m pă sem gru ta. Hiư̆m pă kơ tơlơi sem gru, kơ tơlơi ñu iâu phân tích, kơ tơlơi pơblang, kơ tơlơi sem gru. Yua anŭn kơmơi ƀuh, mơ̆ tơlơi thâo, brơi kơ met wa ană tring ta, brơi ta ƀuh klă, ană tring, brơi ta thâo anai kah, ta thâo kơjăp. Tơpul tơlơi krŭ, ta hmâo ơi yă, hmâo met wa khŏm tuôn, ta thâo krăn anai tơlơi krŭ. Hiư̆m ñu, phŭn kha mơ̆ng pă. Ƀing ñu lĕ jing kơmeh, ta lĕ jing sang, jing phung đôč, jing hla đôč, ƀing ñu jing phŭn. Tơdah ôh hmâo ôh phŭn, sĭt ta hmâo ta. Yua anŭn hmâo mơ̆ng phŭn truh pơ ta. Đa lĕ ƀuh mơi ƀu kiăng ôh ƀuh phŭn mơi ngă mơi thâo pô đôč. Tơlơi anŭn ñu pơlŏm kơ ñu pô met wa. Mơnuih hmâo ơi yă, amĭ ama, hmâo kơnung djuai. Kơyâo, ñu hmâo phŭn, laih ñu hmâo than, laih dơ̆ng hmâo hla, hmâo tŭ, hmâo tŭ hmâo hla, kơyâo pơtâo. Ta hmâo phara ôh. Yua anŭn ta dưi ngă, yua anŭn ta dưi dah, yua anŭn ta dưi ƀơ̆ng, yua anŭn ta hmâo phŭn kha, hmâo lŏn ala. Ñu mă mơ̆ng tơlơi phŭn kha. Anŭn ñu iâu, sem gru anŭn lĕ jing pơala brơi kơ phŭn lŏn čar. Kơ ta pô Yuan iâu hiệu kỳ. Anŭn ñu lĕ anai hiệu kỳ kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan met wa. Brơi ih ƀuh pơñen lăm klă. Hiệu kỳ FULRO hình chữ nhật gồm ba sắc màu xanh biển, tượng trưng cho biển cả, màu đỏ, biểu tượng của đấu tranh, và màu xanh lá cây, ñu iâu của màu của rừng núi. Yua anŭn tlâo kơtrĕč anai, hla mik, laih dơ̆ng mrah, laih dơ̆ng mơtah, kơ tơlơi ia. Hmâo tŭ anŭn lĕ jing lĕ hăng tơlơi đăp năng. Pơ tơlơi mrah, mrah lĕ ñu jing pơala brơi kơ tơlơi tơnap tap, tơlơi djai brŭ, tơlơi čăm piêng lum ta, tơlơi mrah anai. Rơnŭk ta anai lĕ djơ̆ kơ tơlơi mrah anai, hăng tơlơi arăng čăm piêng lum. Ñu iâu màu đỏ anŭn, biểu tượng của đấu tranh. Brơi ta thâo. Pơ ñu lĕ hua, màu xanh lá cây, màu của rừng núi, ƀuh yơh. Trên Sóc màu đỏ có ba ngôi sao màu trắng. Ƀuh yơh. Màu trắng này tượng trưng cho ba thành phần chính của Fulro. Anŭn Thượng, Chăm, Khmer, Fulro có ba cờ lãnh đạo. Yua anŭn tơlơi pơhmutu kơ sem gru ih ƀuh, kơ tơlơi anai, sem gru anai, hmâo tlâo kơtrĕč anai, kơ tơlơi ƀơi phân tích pơblang brơi tơ ih ƀuh klă mĕt wa. Anŭn arăng tơña anai pơ anai màu xanh biển anai kơt ñu, màu xanh lá cây hiư̆m ñu, màu đỏ hiư̆m ñu. Laih dơ̆ng màu anai pơtŭ tlâo sar gơ̆t ñu. Yua anŭn anai, kơ tơlơi blah ngă đưm đă. Brơi ta ƀuh klă tơlơi anai. Anŭn anai kơ tơlơi sem gru mĕt wa. Anŭn tơdah ta hmâo kơ sem lăng ôh, ta tơƀuh ôh, anai ñu sĭt nik, kơ tơlơi ta čruk lan, ta ƀu thâo pơblang kơ arăng ôh. Anŭn anai ta kiăng djă bruă, kiăng mơthưr kơ ană čô ta, pơdah brơi ană čô ta thâo krăn, ană ƀôn sang ta ƀuh, ta khŏm thâo hrăm hlâo. Pơ arăng tơña mơ̆ tŭ, ñu iâu, xanh biển anai kơt ñu, tơlơi anŭn mơtah ia anai. Mik ia anai kơt ñu. Pơ mơtah hlăk iâu kơt ñu, pơ mriah kơt ñu, pơ kô̆ kơt ñu. Anŭn ta khŏm pơblang, tui hăng ñu čih pơyŭ anai, ih ƀuh laih. Kơ tơlơi hữu kỳ, Fulro, hình chữ nhật, gồm ba sóc màu xanh biển, màu xanh biển anŭn hơngŏ anŭn. Tượng trưng cho biển cả, tơlơi ak kơ abih bang tơlơi hăng lŏn ala, kơ tơlơi tơnao ia. Pơ ñu lĕ màu đỏ, biểu tượng của đấu tranh. Tơlơi thâo lĕ màu đỏ, tơlơi đấu tranh, tơlơi djai brŭ, tơlơi drah tăk, tơlơi tleh tlan, tơlơi rŭng răng lŏm ta. Anŭn mĕt wa. Pơ ñu lĕ anai dơ̆ng, và màu xanh lá cây của rừng núi, anŭn tơlơi mơtah jing tơlơi lŏn ala, kyâo pơtâo, čư̆ čan. Anŭn brơi ta ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn anai lu mơta ta ƀuh hiư̆m pă, ñu iâu trên sắc màu đỏ, ba ngôi sao màu trắng tượng trưng cho ba thành phần chính của Fulro, Thượng, ñu iâu Chăm, Khmer, tlâo anai, màu pơtŭ anai, jing đấu tranh blung hlâo. Kơ tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ hội đồng tối cao cho Châu Dara làm chủ tịch hội đồng bảo trợ Yolex Kosen làm chủ tịch và Ủy ban chấp hành Trung ương do Ibrahim Nhul làm chủ tịch. Trong thực tế, Ibrahim Nhul chỉ giữ vai trò biểu tượng phong trào, người trực tiếp lãnh đạo là Lex Konsem. Lex Konsem anŭn lĕ ñu iâu Fulro Thượng do Ibrahim Nhul làm chủ tịch vẫn bị phân phối thành hai nhóm. Anai tơlơi nhóm anŭn lĕ abih bang bruă hăng đưm đă hlâo kơnăp, ƀu djơ̆ tui rơnŭk tơ anai ôh. Rơnŭk đưm ih thâo, abih hăng đuaĭ tơlơi tlâo đa tơpul dih đa tơpul anai. Yua anŭn, kơ nhóm yua ta ka ƀu thâo hlâo dih lĕ ñu hmâo, ta mŭt hlâo hiư̆m pă, tui kơ mơi ruă ruai hlâo dih lĕ, ñu yap rơnŭk čang kơmơi ñu iâu ba nước Đông Dương. Yua mă mơ̆ng anŭn anai ta hmâo tlâo kơtrĕč ba tơpơtưl kơ pơkơdơ̆ng hăng tơlơi kiăng kiă kriê hăng bi lăng lŏn čar kơ tơpul. Nhóm dân sự ôn hòa do Ibrahim Nhul lãnh đạo, chủ trương vận động Hoa Kỳ làm áp lực với chính phủ Việt Nam Cộng Hòa để Fulro Thượng được về Việt Nam hoạt động một cách chính thức. Ñu iâu nhóm quân sự quá khích do Ibrahim Nhul, do bap nhê, do Ibrahim, do Y Hơdrông lãnh đạo, chủ trương dùng bạo lực để thành lập quốc gia độc lập. Ƀu ñu lĕ ta dùng bạo lực. Truh lơ 29, blan 7 thŭn 1965, nhóm quân sự quá khích đem 20 quân Fulro Thượng vượt biên. Pap ñu wah anai, pi anai. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu ta hmâo pơñen ôh hăng tơlơi ta ƀuh. Tôm klôm mĕt wa, Ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu djơ̆ phrâo anai ôh tơgir. Ơi yă met wa khua mơduôn ta đưm tơgir pơmă kơ tơlơi krŭ. Kiăng thâo krăn kơ lŏn čar plơi pla kơ tơpŭ. Yua rơnŭk đưm dih lĕ ñu ƀu hmâo tơ anai ôh, kơnơ̆ng ñu rơbat, ƀôdah ñu nao plĕ hră pô dih pô anai, ñu iâu pô tuyên truyền lĕ ñu iâu báo chí. Ƀu djơ̆ tơ rơnŭk ta anai ôh. Rơbat tơkai. Hlơi hmâo chính phủ chính thức kah thâo. Laih dơ̆ng pơit mơ̆ng tơlơi mă. Mă thâo hlâo lĕ mă hlâo dih kơ̆t mă hlâo. Kơnơ̆ng yua mă tơ ta. Sa boh, dŭm boh mă, ha boh mă tơ ta hmâo dŭm tuh kơ mơnuih. Ñu tui wê. Anih ƀơi anih mơi ñu hmâo khŏm khua ñu phŭn, phŭn ñu mă. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă ih ƀuh. Rơnŭk anai lĕ ƀu kiăng anŭn ôh, tơlơi hiện đại hloh yơh. Tơlơi pơdrŏng, tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk lu mơta ta ƀuh. Yua anŭn ñu lĕ anai, FULRO thượng vượt biên giới tấn công và chiếm giữ đồn Buôn Priêng và khi rơi lợi dân theo 181 người dân sự chiến đấu thượng ngày 15 tháng 10 năm 1964 tại Hội đồng các sắc tộc Thượng được triệu tập tại Pleiku để chuẩn bị cho một chính sách đối với người Thượng tốt hơn. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă, lu mơnuih arăng kiăng dưm kơ tơpul ană ƀôn sang ta pô hăng tơlơi anih, pơƀut anih, lĕ jing anih Pleiku. Lăm lơ 2, ngày 2 tháng 8 năm 1965, một tuyên cáo chung về hợp tác kinh tế, hợp tác Kinh Thượng trong nỗ lực tìm kiếm một giải pháp hòa bình và giàu đồng cộng, chống cộng được ký kết. Yua anŭn tơlơi anai ană ƀôn sang ta rơnŭk anŭn lĕ ñu dŏ lĕ luh kơ tơpul ƀing Yuan ñu iâu Kinh. Truh lơ 15, ngày 15 tháng 9 năm 1965, buổi lễ ñu iâu nạp vũ khí 500 FULRO Thượng được tổ chức tại Buôn Bur. Việc thương lượng hòa giải giữa chính quyền Việt Nam Cộng Hòa và phe FULRO đang diễn ra suôn sẻ thì từ ngày 12 tháng 12 đến ngày 18 tháng 12 năm 1965, nhóm FULRO quá khích tấn công ñu iâu đồn Phú Thiện, đồn Phú Thiện này, sát hại 32 người và làm bị thương 26 người, chiếm đồn Krông Pách, giết hết binh sĩ người Kinh. Anŭn ñu, anŭn tơlơi ñu čih anŭn anai. Ƀuh yơh. Ta ƀôn sang đôč ñu lĕ ta čih. Ñu ƀu ƀuh ñu pơdjai ta, ta čih pơdjai ta. Pơdjai ñu. Yua anŭn tơlơi kơ tơlơi mơi mơdah anai mơi tlaih čun tơm anŭn ta ƀuh lu mơta ñu kơnơ̆ng tuh đô thưn anŭn hăng anai yua hơget arăng lĕ. Ană ƀôn sang ta pơmĭn. Wơ̆t čar tơngiao hmư̆ lĕ lĕ FULRO, FULRO arăng pơrmut arăng hil ƀu djơ̆. FULRO hmâo soh ôh, FULRO hmâo nao blah pơ Hà Nội ôh. Chính thức mơnuih FULRO chính ta pô anai, mơnuih Đêga jing FULRO, bảo vệ kơ ta pô, quyền lợi kơ ta pô, lŏn ala ta pô. Yua anŭn yơh tơ. Anai hlâo abih mông laih hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi yơh lĕ, sĭt nik mơi ruai ruai anai ka ƀu dŏ ôh, ƀuh ôh. Tơdah ƀing ih kiăng kơsem lăng amăng tơlơi lịch sử Tây Nguyên. Ih čih Đêga, ƀôdah Bajaraka, ƀôdah FULRO, ih čih amăng Google. Ih ƀuh kơ tơlơi anai ih lăng mơ̆n anŭn jai ñu pơblang thâo lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi anai. Samơ̆ đĭ amăng YouTube anai lĕ, yua dah amăng truyền thông anai lĕ. Ñu hmâo mông mơsĕ lu kiăng lu anŭn ôh. Rơkâo pap ñe met wa, ƀôn sang khăp ing ah. Hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai.